2024 bilsio traffic-ni niam gital sokbaaha. Jeon na·simang bang·a chalan ba fine-rangko gamna nangnaba donga. Aro na·simang ua niamrangko ma·sija ong·ode jail napani chance-ba donga. Uni gimin ia video-ko bon·e chakchike nina jotton ka·bo. Anga ia video-o niam aro chalanni bidingo mingprakprakko na·simangna agane talate on·anggen. Hello, hi, angni bimingko Tinku Pirgo CS Marak ine minga. Na·simang niaia angni YouTube channel Car Point Tech-ko. Hai ripengrang, da·ode an·ching niam gital aro chalan rate-ni bidingo tale ma·sie uie ra·angskana. Mitam niamde gitcham indiba chalan ba rate-ko bariatska. Skanggipa number, chappal ba slipper gane motorbike salako traffic police-rang rim·a man·genchim ong·ode chalan ba fine 1000 ra·gen. Skangde ian dakgipa niam ba rule-ko nikjachim, indiba ia 2024 bilsi dipet motorbike salgiparang slipper ba chappal gane salako rim·a man·genchim ong·ode 1000 chalan ba fine-ko gamna nanggnok. Uni gimin na·simang sakantian iako uie ma·sirabo maming saloba slipper ba chappalrangkode gane mina motorbike-rangkode salnabe. Gnigipa number, driving license donggija gari salgenchim ong·ode uni chalan ba fine-ara 5000 ra·gen. Uni gimin jemangan driving license dongjachim, na·simang gari salna changgenchim ong·oba ka·sapae na·simang driving license dongja ong·ode gariko skatang salpanabe. Motorbike ba chakka ronggni two wheeler ua garirangko salgiparang helmet gane salja ong·ode uko rim·a ong·ode 1000 fine ba chalanko ra·gen. Aro jagittamna uamangni driving license-ko cancel ka·ani chance donga. Ia driving license-ko cancel ka·anide an·chingni India a·songni gipin state-rangode dakengjok. Uni gimin na·simangba simsakbo haida by chance-le na·simangni driving license-ba cancel ong·naba donga. Uni gimin na·simang ka·sapae helmet-rangkode ganesa scooty aro bike-rangko salna jotton ka·bo. Maina ia two wheeler salgiparangde helmet-kode ganna mandatory ong·chongmota. Uasan ong·ja, ki·sango gadopagipa mandeba unaba helmet-ko ganatna jotton ka·bo. Aro helmet ganengon na·simang helmet-ni belt-ko name dakemina tekna jotton ka·bo. Brigipa number, bilsi chu·onggija minor age gari chalaiako rim·a man·a ong·ode 25000 fine aro gari registration cancel ka·ako man·gen. Unbaksana gari nokgipa ong·jaode ua bi·sani ma·a-pa ba guardian parents bilsi 3-na jail re·angna nanggen. Uni gimin simsakbo angni ka·sara ma·a-pa aro angni nogipa, jonggipa, chonchongipa bi·sarang jemangan na·simang bilsi 18 gapkuja. Na·simang bilsi chu·ongkuja. Bilsi 18 gapja ong·ode bilsi chu·ongkuja. Na·simang gari salna changoba ka·sapae na·simang garirangko skatang salpanabe. Aro angni ka·sara ma·a-parang, ripengskarang, sakantian na·simangko mol·molatenga. Na·simangni dedrang bilsi 18 gapkuja ong·ode uandakgipa bi·sarangnade maming saloba garirangko salna on·panabe. Maina uandakgipa bi·sarang bilsi 18 gapgijagiparang gari salako rim·a man·genchim ong·ode fine ka·gen 25000 aro gari registration-ba cancel ong·ani chol donga. Aro na·simang ma·gipa pagipa aro gari nokgipa jail re·gen bilsi 3-na. Uasan ong·ja, je bi·saan bilsi 18 gapgija gari salako rim·a man·achim, ua bi·sara bilsi 18 gapoba driving license tarina man·jawaha. Indiba uamang bilsi 25 gapani ja·manosa driving license-ko tarina man·gnok. Uni gimin angni ka·sara nogipa, jonggiparang, chonchongipa bi·sarang na·simang gari salna changgenchim ong·oba bilsi 18 gapkujaenga ong·ode na·simang garirangko skatang salpanabe. Maina na·simangde bilsi 18 ong·joko driving license tarina man·gnokchim, indiba mai dake na·simang uan na·simangde fine dongani a·sel, na·simangde penalty man·ani kri sasti man·na gita na·simang bilsi 25 gapjok ong·osa ba bilsi 25 badejok ong·osa na·simangde driving license-ko tarina man·gnok. Uni gimin iako uie ma·sie ra·bo. Bongagipa number, driving license-ko niamni kosako ong·gija dake niam pe·e jakkala ong·ode, uni fine ba chalanara 1 lakh ong·gen. Uni gimin na·simang jemangan driving license holder-rang ka·sapae na·simangni driving license donga ong·ode, na·simang ua driving license-ko skatang dake dingtange misuse ka·nabe, dingtang dakerang jakkalnabe, ong·gija kamrangna jakkalnabe. Ong·gija dake driving license-ko jakkalgenchim ong·ode ba na·simang niamko pe·genchim ong·ode na·simang 1 1,00,000 fine-ko gamna nanggen. Uni gimin aganate ka·sapae na·simangni driving license-ko ong·gija dakede jakkalpanabe. Dokgipa number, seat belt tekgija gari salako rima man·genchim ong·ode, 1,000 fine ba chalanko gamna nanggen. Uni gimin, jemangan gari chakka sambri ba car-rangko salengachim, na·simang gari salna skang an·tangnan an·tangtangni seat belt-ko tekesa garirangko salna jotton ka·bo. Maina na·simang seat belt tekja ong·ode, uan aganatenga 1,000 fine-ko gamna nanggen. Traffic police-rang na·simangko seat belt tekjana rim·genchim ong·ode. Snigipa number-ara, chu·ring chu·peke ba chu·ringe drink and drive dakako na·simangko police-rang ba traffic police-rang rima man·genchim ong·ode, na·simang 10,000 fine gamna nanggen. Uni gimin angni ka·sara ripengrang ka·sapae na·simang chu·ring chu·peke ba drink and drive-de dakpanabe, maina na·simang 10,000 fine gamna nanggen rima man·genchim ong·ode aro na·simangni reputation-ba rongen nosto ong·gen ba namjawa. Uni gimin na·simang ka·sapae ia chu·ring chu·peke ba drink and drive-kode dakpanabe. Chetgipa number, racing ba nangana bate gariko speed chalaiako rima man·genchim ong·ode uni fine-ara 5,000 chalan ra·gen. Uni gimin, jemangan gari ta·rake salna man·genchim ong·oba na·simang gariko skatang nangana bate speed-o salnabe ba racing-rangko dakpanabe. Bano badita speed limit donga ugitasa na·simang salna jotton ka·bo. Bebegita na·simang ua speed limit donao uni kosako badie gariko ta·rake salgenchim ong·ode na·simang fine 5,000 gamna nanggen. Skugipa number, traffic signal-ko ja·rikjaode, bebegita na·simang traffic red light ching·ako manigija na·simang salanga ong·ode, sengsrapgija daka ong·ode, uni fine-de na·simangko 5,000 ra·gen. Uni gimin aganatenga na·simang banoba banoba basakoba cross road-rango na·simang red light ching·a ong·ode, red light-ode stop, stop ong·a somoio na·simang na·simangni gariko cross ka·na ba re·angna genchim ong·ode, traffic signal-ko na·simang pe·genchim ong·ode, na·simangko rim·gen aro rim·ani kosako na·simangko fine ra·gen, fine-ara 5,000 ra·gen. Uni gimin aganate na·simang jokjok ine chanchinabe, da·oni chasongde gimikon CCTV camera donga, camera-o catch up ka·rike, ua na·simangna chalan sokaigen, na·simang phone-ni through online na·simangna chalan sokgen. Uni gimin ka·sapae na·simang red light-ko cross ka·panabe, ba traffic signal-ko pe·panabe. 10-gipa number, gari chalai miting somoio mobile phone use ka·a ong·ode ba saniba call sokba ba sanaba call ka·e na·simang mobile phone-o golpoako traffic police-rang rima man·a ong·ode fine 5,000 ong·gen. Uni gimin simsakbo na·simang maming saloba gari chalai miting salmiting somoiode mobile phone-rangkode use ka·panabe. 11-gipa number, gari number plate griko sala ba chalaia ong·ode uni fine-de 2,500 ong·gen. Uni gimin na·simang simsakbo skatang gari number plate grikode na·simang skatang garirangko salmitbike ropanabe, re·panabe. 12-gipa number, gari glass-o par gisimko tapemina ba dark screen-rangko na·simang na·simangni gario tapgenchim ong·ode uni fine-ara 2,500 ra·gen. Uni gimin aganatenga na·simang ka·sapae na·simangni garirango glass-rango dark screen-rangkode tapanabe, bebegita na·simangko uako tapanina rim·genchim ong·ode 2,500 fine ka·gen. 13-gipa number, gari insurance donggija salgenchim ong·ode na·simang na·simangni garina insurance update ka·gija, invalid ong·ako jakkalgenchim ba salgenchim ong·ode uni fine-ara 2,000 ong·gen. Uni gimin aganatenga na·simang pangnan na·simangni gario insurance-ko update ka·e ra·bitna jotton ka·bo. Overloading ka·e gari salako rima man·a ong·ode 1,000 fine ra·gen. Overloading ine agangenchim ong·ode seat capacity jekai sakbri gadona nanggipa gario, na·simang sakbonga sakdok gario gadogenchim ong·ode uni fine-ara 1,000 ong·gen. Ong·gija dake gari sala ba ong·gija dake U-turn ka·a, one way-o skatang dake U-turn ka·na man·gijagiparango na·simang U-turn ka·genchim ong·ode, ua indakakoba na·simangko traffic police-rang rim·genchim ong·a, one way-o ong·gija dake U-turn ka·anina na·simangko 5,000 fine ra·gen. Uni gimin aganatenga na·simang maming saloba U-turn ka·na ong·gijagipa biapode na·simang U-turn ka·panabe. An·chingode nikna man·enga one way-san, unon skatang U-turn ka·tokaia. Anga na·simangna indake aganatenga, an·chingode U-turn ka·na ingipade dakpile mesoka dongkuja. Indiba na·simang man·a dipete bibra ba junction-ona ba na·simang banoba on·tisa side-o namkalao re·angemingna biap donga ong·ode uan dakgipa biaprangosa U-turn ka·na jotton ka·bo. Skatang direct rama chona biap dongja, uno U-turn ka·na jranabe an·tangtangko. Na·simangko uandakgipa biaprango U-turn ka·ako rima man·genchim ong·ode na·simang 5000 fine-ko gamna nanggen. 16-gipa nambarara over speeding gari chalako na·simangko rima man·genchim ong·ode na·simang 1000 fine-ko gamna nanggen. Uni gimin agate ka·sapae na·simang over speeding garirangko salpanabe. Na·simang nangana bate garirangko tarake salgenchim ong·ode a·sel ong·aniara aganchona man·ja. Sakoba salgakegen, sakoba salpakegen, sakoba salkropegen. Uni gimin na·simang indake over speeding-rangni garirangko salpanabe, choljokgijagipa biaprango ta·rakrete garirangko salgenchim ong·ode, na·simangko rim·genchim ong·ode 1000 fine-ko ra·gen. 17-gipa nambarara no parking-o gari parking ka·a ong·ode ba park ka·a ong·ode na·simangko 2000 fine ra·gen. Uni gimin aganatenga talate na·simang no parking ine tape ba see sign on·e dongipaode maming saloba no parking-ode garirangko parking ka·panabe. Bebe gita na·simang no parking ine see donaoba parking ka·genchim ong·ode na·simangko 2000 fine ra·gen. Ma·sina nokba da·ode ripengrang, ia an·chingni 2024 bilsi dipet traffic-ni niam gital ra·gatgipa aro challan red list-ko bariataniko anga ka·donga aro bebe ra·a, na·simang da·ode sakantian ma·sie ra·gnok ine mina. Iarangsan da·alni video-de, na·simang ia video-ko namnika ong·ode like ka·bo aro share ka·atna jotton ka·bo. Gital mande da·alsa angni video-ko nikchenga ba nichenga ong·ode channel-ko ka·sapae subscribe ka·e donangpabo. Jerakode mikkangchi angni gital gital video upload ka·ato skanggipa notification na·simangona sokangna man·a gita aro skanggipa na·simang angni video-ko niksue nisue gari salani niamrangko tale ma·sie ra·giparang ong·na man·a gita. Da·alni video-kode ianon dontoatenga, nisuenggipa sakantikon changsatai mitela, grongtaina an·ching mikkangchi gitalgipa aro dingtanggipa video baksa. Then be safe and ride safe, guys. Bye.